Jiko nak tahu di kadang kayu, caliak kapang kanyo. Jiko nak tahu di kadang ombak, caliak kapasienyo. Pasang suri itu biasa, nan asin ayalawi indak kabarubah. Hadapi badainya, jan ubah tapianan kadituju. Biarlah angin nan bakisah, asakan rantiang jo daun jan bacarai. Badai kabaganti, nan gelombang akan tanang. Ado masonyo biduk ketek kamarape katapian. Suatu hari nanti akan tiba masonyo aye mato jatuh bukan karena masalah, tapi karena doa-doa nan Allah kabulkan. Coba bayangkan, rasa panik, latih, kecewa, kesal, bahkan amarah nan pernah kita rasakan. Perjuangan nan hampir saja menyerah, akhirnya berubah jadi keajaiban. Jangan pernah remehkan kekuatan sabar dan doa. Ketika jalan terasa terjal, ingatlah Allah Maha Mendanga. Bahkan ketika kita merasa ndak ada nan peduli, nan paralu kita lakukan adalah bertahan. Bertahan bukan karena kita kue, tapi karena Allah nan Maha menguekkan. Dan nanti ketika kasadunya lah terjawab, kita akan sadar bahasanya setiap tetesan air mata nan jatuh di sepanjang jalan adalah bagian dari jawabannya.